Ar jihador zafor modde dhoóñr dhoóñr bottá bottá manúic, gura fua ibá jihadot zaiyóre keén goríbo? Ibáttu kiyólla jihadot za forer? Ibáre añára hoikká loi yó ki hamot bebohár goijjóm, estemal goijjóm. Allar poigomboror sahabi mae hoóde, "Hé poigomboror Muhammadur Rosulullah, one añár 2 bosóijja fua, dudor fua, ibáre one hon hamor modde estemal goríba hoi faro na? Ya Rosulullah, ya Habiballah, one onor mujahid ókkolore ekkán ekkán dhál bák goríyore diba. Beggúne dhál faibo, zará dhál no fa, jihad goríbolla zará dhál no faibo bágor maze, ze no fa, ibár bágor dhál hísabe añár dudor fuare añí dhál hísabe wokf gorí dilam." Rosule pake hoóde, "Hé ma, hé Arkanor musolman muhajir báiyor, jihador tamanna kolbor modde foida goró goi. Zará jihad gore, zará jihad goríbolla giyé, zará zaibolla sar, itarare bada no diyo. Onor miliyóre keéngori nizor nai hára dec iyanore azad gora zade, keéngori nizor woton iyanore luwa zade, beggún ettefak ettehad óiyore, beggún gul tebilor modde boiyore, dostarkhanot boiyore, sa fani háiyore, mocuwara goríyore, kaferor loi keéngori mukabela goille añára kamiyab ói faijjum, beggúne toiyari iyan gorí fariba né no fariba? Fariba né no fariba? Allar poigomboror sahabi, leng sahabi, añçi no fare, bolor tole laçir maze bot di diyore añçe. Rosule pake hoóde, musolman mujahid ól, aiyó, kaferor loi mukabela gora foribo, jihadot za forer. Beggún duri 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 Rosulor samne házir ói giyói. Hotokkon bade dehá zar laçir maze bot di di, bot di di, theng ekkán nai, ek thengor uore bot di diyore sahabi uggwá lengai lengai Rosule pakor dorbarot aiyóre házir ói giyé. Bouwore hoódde, leng sahabi báiye bouwore hoódde, "Ó bibi, Rosule pake elan goijjé jihadot zaibolla. Añáre ekkán gorí toiyar gorí de, añáre ekkán gorí sazai de, añáre ekkán gorí jihador prostuti loiyore bair gorí de." Bouwe hoódde, "E cami, tuñí keéngori jihad goríba?" Subhanallah. "Tuñí keéngori jihad goríba? Tuáñttu theng ekkán nai, tuñí kaferor loi mukabela keéngori goríba? Kaferor hánar maze tuñí fori no zaiba goi na, tuñí cóhid ói no zaiba goi na, tuñí no zaiyó." Ar musolman bouwe mana gorer, zamaiye hoór, "Na, na, na, na. Rosule elan goijjé jihadot zaibolla, añáttu theng ekkán nai, ar ek theng no táileyo iyanor bol za asé, Allah saile ek theng ó di fare né no fare?" E musolman, bouwe hoóde no zo, zamai leng zamai ibá hoóde añí zaiyum, bouwe hoóde no zaiyó, leng sahabi ibá hoóde añí zaiyum. Dui zone ekzon ekzonor hotá no fúniyore, bouwor hotá no fúniyore, Rosule pakor samne aigiyói, aiyóre, "Ya Rosulullah, ya Habiballah, añí leng, añí laçir maze bot di diyore añçi, ar one mujahid hísabe ekkán gorí jihadot fathó na." Rosule hoóde, "Tuñí keéngori jihad goríba, theng ekkán nai?" Sahabi jozbaye tamanna tái no fariyore, cóuk cóuk tái no fariyore, Rosulore hoóde, "Ya Rosulullah, ya Habiballah, itará dui thenge lorai goríbo, añí leng sahabi ek thenge lorai goijjóm." Beggúne hoó na subhanallah. He musolman imandar, hadisor maze lehédde, leng sahabi juddor moidanot Rosulor ezazot loiyore jihador moidanot giyói, jihador moidanot zai, ek thengor bot diyore, ek thenge lari doriyore, en jihad goredde, en jihad goredde, kafer beiman ólore en hára háredde. Hadisot Allar poigambor hoódde, "Faqutila wa qatala, faqatala wa qutila, faqatala وقتل حتى قتل. Beggúne hoó na subhanallah. وقتل، وقتل حتى قتل. En jihad goijjé de, en hára háitte de kafer ókkole. Háitte, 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 háitte. En ek somot zaiyóre foóñiccé goi. Allar Rosule hoódde, حتى قتل. Céc forzaye, céc hálot, kaferor tolowaror tole foriyóre, leng sahabi Allar dorbarot ek lombor cóhid boni giyói. Mujahedor fise hon táke? Mujahedor bol doiya hon? Mujahedor cókti doiya hon? Mujahedor kómota doiya hon? Mujahedor fuare hon asé? Allah. Hazrat Umar radiyallahu taala anhu, Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu re daki hoódde, Khalid, kiyá? Ettú 30 zon mujahed loi, 30 zon mujahedor komandar banai dilam de tui Khalid bin Walid ore. Beggúne hoó na subhanallah. Khalid bin Walid 30 zon manúic loiyóre geruwa goijjé de, hoó hoi faro na. En ekkán zaga geruwa goijjé, beiman ókkolor zaga. En ekkán gáñthi, ze gáñthir bútore 50,000 ottún bare beci kafer ókkol asé. Beggúne hoó na, nauzubillah. 50,000 ottún bare beci kafer. Beggúnor hátor moidde ostro, beggúnor hátor moidde tolowar asé, beggúnottú soronjam beggín asé. Ítara gáñthir bútore manúic asé ho házar? Ho házar mone gorí hoó. Bare musolman mujahed hozon? 30 zon. Komandaror nam ki? Are mone gorí hoó. Komandaror nam ki? Aijjar dinor mujahed zara asé, hokkani zara mujahed ókkol aijjó asé, ítara Khalid bin Walidor nam fúnile ítarar ruhr húrak boni zagói. Khalid bin Walid komandar, 30 zon sóinik, 30 zon sahabi mujahed. Debal diye de, ziyán geruwa goijjé gáñthi, debal diye de uore mikká 40 fut. Uore mikká ho fut? Uore mikká ho fut? 40 fut debal. Sairó ottú 40 fut debal. Uottú abar kera taror gíra. Hono gíra ere goríbar suzuk nai. Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu mujahed uggware dhakiyóre hoóde, "Ó añár mujahed, tui debal iyanor maze uçó, iyanor maze uçiyóre ókule fal maro, indi goliyóre añárare golibolla doroza kúli do." Beggúne hoó na subhanallah. Indi fal mariyóre golo. Mujahed uggwá giyé, bout kucíc goijjé, uore mikká uçí no fare, subhanallah. Ar giyé, ar uggwá di feçaiyé, bout kucíc goijjé, uore mikká uçíbar suzuk nai, sáiddo nai. Ekzon, duizon, fañszon, 10 zon, beggúne kucíc gorí saiyé, hono giyé uçíbar moto komota nai, sáiddo nai. Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu, sahabaye keramore hoóde, "Tuáñra boiyó, tension no goijjó." Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu rosi ekkán engori beraiyé, engori rosi ekkán beraiyére, uore mikká engori mela maijjé, mela mariyére luwar loiyére rosi iyanore fesai felaiyé, berai felaiyé. Beraiyére rosi iyanot ekku than mari Khalid bin Walid meçittú 40 fut uore debalot ekku fale uçí giyói. Beggúne hoó na subhanallah. Ekku fale uçiyére Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu debalor uore zeénte engori uiththé, bútore kafer ho házar? Toluwar ola na toluwar sára? Beggún ki ola hoó na? Toluwar ola. Engori zeénte Khalidor soge soge dakka háiye. Khalidor zeénte 50,000 beimane toluwar sóho Hálidore zeén gorí deikké, beggúne toluwar toluwar felai, ze zikká fare ikká dadai cúru gorí diyé. Kafer hozon? Háled hozon? Boro gorí hoó, Háled hozon? Toluwar asé na? 30 zonottún ekkán toluwar, ekkán rusi, emmútani bát bák gorí háibo de, kissú nai. Kissú no táile mujahed musolman, hókkani mujahedor fuare hon asé? Hon asé? Kaferor dei de ziyada, bútore mora. Musolman báttu dei de komzur, bútore Allah luwattún bare cókticali banai diye. Kafer ókkole Hálidore gorí dekí bekkún dai cúru goijjé. Kiyá dai faijjé, kiyá dai no fare. Hodún daiyói, hodún dai no fare. Hálid bin Walid 40 fut uottú debalottún ekku fal mariyére, hekule lafiyére, toratori zaiyére gate kúli di felaiyé. Baáre 30 zon sahabaye keram tiyai deikké de. Itarare Hálid bin Walide dhak mariyére hoó de, "Ó añár musolman mujahedor cóinik ókkol, udkhuluha, udkhuluha salimina ghanimina." Boro gorí hoó na, Allahu Akbar. تلواریں پکڑ ہو کے چلو میدان اسیر، دشمن کے مقابل میں لگا۔ Nize hoó diya. دشمن کے مقابل میں لگا۔ Aró zore hoó. دشمن کے مقابل میں لگا نعرۂ تکبیر۔ Gate kúliyére tará hoó de, golo bái, salimina ghanimina, golo goi, goliyére itará toluwar di felaiyé. Beggúne toluwari atot lo, zará daiyói tará basi giyói, zará dai no fare, itarare, itara toluwar diyére, hosu hára fane hára cúru gorí do. Beggúne hoó na subhanallah. Adá gonta no lage, adá gonta no lage, adá gontar bútore Hálid bin Walid 30 zon manúic loi 50,000or gáñthi dohól goríbar kómota diyé de hone? Kómota di fare de hone? Allah, ei mujahed Hálid bin Walid zeéñtte moot aigiyói, mori zaiboi, théng aigiyói, sokorat cúru ói giyói, góror maze goijjá, hoó na, góror? Góror? Goijjá. Bouwe zaiyére zamaire thes marer, "Ó ma, tuñí dhoóñr mujahed hoó de na?" Keén hoiyé de? Há? Tuñí dhoóñr mujahed hoó de na, Háled? تموت موت الناقة. Uñthor dhoikká félai félai górot mori zagói. Subhanallah hoiba. Hon, hon, aró hoiye de. Bouwe, Hálid bin Walidor bouwe, Hálid bin Walidore hoó de, "Tuñí na ettór bodda mujahed hoó de. تموت موت الناقة. Uñthor dhoikká góror maze, kuno bútore boi de mori zagói. Tuáñr mora bútore jihador moidanot." Subhanallah hoó na. Hálid bin Walide bouwore dhak mari hoó de, "Bibi, añáre thécor de re tui, tui añáre thécor de, no thécorais, no thécorais. Hálidore sinos na? E añár bibi, tui añí Hálid hon hoi faros na? Añáre tui bála gorí sinos na?" إني لا تركت غزوا ولا واديا. لا تركت غزوا ولا واديا. Ó bibi, añí hon hoi faros na, añí ói Hálid bin Walid, ze Hálid bin Walide cahádotor tamanna kolbor bútore loiyére, sóñço jihad hoó, boro jihad hoó, mazira jihad hoó, zeilla jihad hobi hoó, ekkán jihad ó añí sári no di de, cúdu muúmikká giyí de, ولكني قدمت نفسي، ولكن قدمت نفسي، ما تركت غزوا ولا واديا، ولكن قدمت نفسي. Hono jihad añí no sári, hono sóro jihad, boro jihad no sári. Cúdu añáre añí mumikka gorí diyé. Subhanallah hoó na. Cúdu añí hoikka giyé de. Musolman hoikka zate zati hoó. E mato na, na, mato na. Musolman hoikka zate. E hoó, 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 musolman hoikka. Musolman hoikka zate. Musolmanor Allah, musolmanor nobi, musolmanor sahabi ókkole kiyamot foijjonto musolmanore fissá zon cíkka no de, zeto kafer mumikka aiyé, musolman eto mumikka zaibar cíkka diyé de Háled bin Walide. Subhanallah. Háled bin Walide hoó de, قدمت نفسي. Há, قدمت نفسي. Are añí cúdu mumikka goijjí de, cúdu mumikka goijjí de. Kintu ekkán hotá mone rakís dibi, bou ore hoó de, ولكن لقبني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar poigambore añí Háledore lokob diyé, لقبني رسول الله. Añí Háledore lokob diyé ki hoó na? سيف الله المسلول. Boro gorí hoó na, Allahu Akbar. Ó bibi, añár lokob ki hoó na? Saifullah. Saifullah mani ki hoó na? Saifullah mani Allar toluwar. Saifullah mani. Are boro gorí hoó. Are boro gorí hoó. Saifullah mani Allar toluwar. Ó bibi, tui hoó de añí góror maze, fuanar maze, uçór tolla boi zaigói. Añáttu jihador moidanot mora foitto. Kiyólla jihador moidanot no boi de, kiyólla buzí lo. Añár nam zette Saifullah, añáre zette Rosule Allar toluwar buli hoiyé. Hono kafere toluwar mariyére añí Háledore zodi cóhid gorí de, kafer beggúne bol suwaibo, beggúne misti bitoron goribo, beggúne kúci ói zaibo. Itara hoibo de, Háled bin Walid no de, Allar toluwar hoó de, Allar toluwar óile ibare añára mari ká faillam, ibare añára báñgi ká faillam. Allah komzur, nauzubillah, Allar toluwar komzur. Iyan kafer ókkole buzibo de, Allah, Allah añáre jihador moidanot cóhid no goriyére, uçór tolla góror maze moriyére, tamam mujahed ókkole kaferor moidanot, jihador moidanot cóhid óiyére zedikkín sowab faibo, añí Háledore Allaye fuanat goijja goijja maraiyére, iyattún kuthi gune sowab dibo buli hoiyé. Boro gorí hoó na, subhanallah. Mujahed bonibolla toiyar asó né báiya? Fariba né incállah? Fariba né incállah? Uzu gorí, uzu gorí, uzu gorí. Fariba né incállah? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Are boro gorí hoó, amin. ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان، ہم مرد مسلمان، مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ تلوار پکڑ ہو کے چلو میدان اسیر، دشمن کے مقابل میں لگا، دشمن کے مقابل میں لگا نعرۂ تکبیر۔ Fariba né incállah? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Amin hoó. Onora ar bái, ar bái. Onora bái, ami aijja no, aijja to 10, 5, 7 bosór age tui taalluk no de. No sino aró? Aró onora muhabbot goró no de? Añí onora gorí no de? Allah añárar muhabbot kobul gorouk, amin hoó. Ei baganor bulbuli ziba asé, ei baganor malik ziba, ó ustadul ulama, ustadul muhaddis, muhaddisin, Fire Kamel, Murshide Borhok, Rahbore Kamel, Allama Shah Moulana Abdus Sobur sáheb rahmatullahi alaihi, bout boro Allar woli asíl, bout boro buzurg manúic asíl. Manúic ziyada táite manúice manúicore no sine, mori gile maince ekzone arekzonore sine. إذا مت كان الناس صنفان. إذا مت كان الناس صنفان. Añí zettó mori zaiyum goi, manúic duniyait beggún dui báge bág ói zaibo. Hodúne añáre gail dibo ar hodúne añár tarif goribo. Manúic morile manúicor kodor buze. Etolla ziyada táite onora manúicor kodor goró. Hókkani Robbani ulamaye keram ól faile ítarar kodor goró. Ítarar hañsé boiyó, ítarattú sobok lo, ítarar loi muhábbotor taalluk rakó, dua lo. Iyanore Allah najator usila goriyóre onore jonnotor faisala goribo, inshallah. Moulana sáheb rahmatullahi alaihi, Moulana Abdus Sobur sáheb, ar boro muhábbot goittó. Nizor fuar dhoilla gori ador goittó. Nizor fuar dhoilla gori muhábbot goittó, ador goittó. Ar bafor dhoilla tazim goittó, ustador dhoilla tazim goittó. Ei muhábbotor manúic, ei baganor bulbuli. Aijja añárar hañsé nai, añárattú mili giyé. Háliya one zaiba goi, foór ar zon zaiba goi, toccó ar zon zaiba goi. Sámnor hátare beya, mosjidor maze aile, sámnor hátaror maze zon murubbi sáb ól asé, 6 mac baade saile ettu tin zon nai, ar 6 mac baade saile ar tin zon nai. Illa saide saide hátar háli ói zaibo, mosjid háli ói zaibo, mahalla háli ói zaibo. Edin beggún to zaga foribo. No asílam, ehón así, zaga foribo. Ki loi zaiyum? Amol loi. Ho, ki loi zaiyum de ze? Amol loi. Ei amol ziín loi zaga foribo, ín beggún toiyar gori. Nizor imanor baire, Rosulor adorco, Rosulor sunnotor baire hono kiyé kodom maribálla kucíc no goijjó. Sunnotor bútore táki zindigi goríbolla Allah añára beggúnore kobul gorouk. Ei mahallar zedúkkun murubbi ól mara giyé, Moulana Abdus Sobur sáheb rahmatullahi alaihi sáheb soho, aró zedúkkun añárar murubbi ól mara giyé, ítara isale sóbor niyote, ebong añár bái Amir sáheb, Amir sáheb Sohidul Islam sáhebor beta Abdur Rohim bái, ei mahfil lánor ayojon goijjé, mahfil lán kayem goijjé. Yar dara onorar lab óiye né hoti óiye ze? Onorar hoti óiye né lab óiye? Lab óiye. Musolman añára, añára hon ummot? Ummatun ukhrijat linnas. Añára óilam de Allah añárare banaiyé de ekzone arekzonor faida goribo. Ekzone bála ham ekkánor toiyari loiyóre añára beggúnottú faida hásil goribo. Yar lagi añárar ummotor hususiyot. Añár bái Abdur Rohim sábe saile ekkán oinno onusthan gori faitto, ekkán gan bazana gori faitto, ekkán oinno kissú di faitto. Kintu añár bái Abdur Rohim e ham no gori, e ham no gori, Abdullah. Abdullah na? Iba hoiya. Ei mahfil lán kayem goijjé. Iyanore Allah taala añára beggúnolla najator usila gori douk. Amin. Añára boro gori hon amin. Añár bái Abdullah lla dua goriben. Añár bái Amir sáb, Amir sáb, Amir sáb Sohidul Islam sáb lla dua goriben. Allah taala tarar hayat daraz gorouk. Zedúkkun murubbi ól mori giyé, tarar isale sóbor niyote, tara basi asé, tarar shafaye kamela ajelar niyote, zara ocúk asé, tarar shafar niyot goriyóre, beggúne ekbar Alhamdu Shorif, tinbar Kul Huwallah Shorif fori. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Durud shorif fori beggúne, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبعدد كل علة وشفاء.